chest mesh. Okay, everyone. Pwede na po na sa ubos ang uban. Ayan. Mga mamshis, pwede na po tadira para dili kayo kuhan. Lingkod lang, lingkod. Diyan. Uban, suksuk diri, suksuk. Ayan. Ma'am, saka mo diri, ma'am, saka. Mami. Ma'am, saka. Okay, 1, 2, smile. Smile sa, smile. Minaw sa ako. Smile. Smile sa. Sakto tanan, sulod. Okay, sulod tanan. 1, 2, 3, smile. Again, 1, 2, 3, smile. Okay, muingon lang tao. Merry Christmas and a Happy New Year. Malo siguro kay taas magayo. Isa to? Merry Christmas and a Happy New Year. Yung butangan na ako na from Magsaysay para kusikan. Okay, sabay-sabay ha. In 3, 2, go! Song the community ignites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like the starlight on the first Christmas morn lead us back to the land where Christ the child was born. So come, let us rejoice. Come and sing a Christmas carol. With joyful voice, proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Okay, gamay lang. Mag-pray lang ko para sa ato atanan kay. Tingnan ko ka-pray sa inyo for 2 weeks. Okay? Let's pray. Mag-pray ko sa inyo happy. So, thank you, oh God, for the year na ilabing iubanan, especially dili lang sa akong session throughout the session here sa Magsaysay. Thank you, God, for the strength and energy. Continue to bless our group and our lives, oh God, para kami makapadayon sa among pag-session. Taas amo ang kinabuhi, layo sa sakit, oh God. Salamat kay sa gugma, sa kalinaw, always yung maghihatag diri. Also, salamat sa mga organizer, sa officers, na always yun naghihatag sa ilang commitment o ilang gugma para sa tanan. Thank you, oh God, especially sa imong ipapasaylo sa mga kasalanan. Thank you for everything. Peace, yes, in Jesus' name. Amen.